Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, naiya sininna fappujie napunnai manengngi Puang Allahu Ta'ala. Puang pancajingi asalamakenna rupa tauwe ri agama engkae natiwirengngi Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maufe'i labai to engkae makkatenning masse'engngi, sefuri fale'i rogiwi to engkae passia-siaengngi. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang istiqomah dalam berislam. Dengan Islam kita hidup, dengan Islam kita mencari nafkah, dengan Islam kita bersosial masyarakat, dan yang lebih penting, dengan Islam pula kita kembali menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amin ya rabbal alamin. Sebagai umat Muhammad Rasulullah, pada loni mai simata pamegaiwi salawat talori Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Syafi'allah. Mudah-mudahan barakka'na salawatta nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongeng linota. Nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala keluargata, wija-wijatta. Nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala jama-jamatta nennia urusatta. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang saya muliakan, pada kesempatan yang sangat berberkah ini, upuminasai rampe-rampengekki seddi haddese fole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya kutip dari sebuah kitab hadis yang berjudul Kitab Riyadus Shalihin. Kitab Riyadus Shalihin, Bapak Ibu, umurnya sudah lebih 800 tahun. Digunakan banyak di negara-negara Muslim. Di Indonesia, hampir seluruh pondok memakai kitab Riyadus Shalihin ini dalam kitab-kitab pengajian mereka. Di Asia Tenggara, Malaysia, Brunei, Singapura, Thailand, ini menjadi buku rujukan. Di Afrika, di Mesir, ini menjadi buku rujukan. Umurnya sudah lebih 800 tahun lebih. Saya mencoba mencari alasan kenapa kitab ini banyak digunakan oleh umat muslim sedunia, bahkan lintas generasi. Saya temukan jawabannya bahwa penulis kitab ini menulis kitabnya lillahi ta'ala. Tidak ada yang diharap kecuali ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa pelajaran berharga, Bapak Ibu? Apa pun yang kita lakukan, apakah ibadah, amal sosial, ketika niatnya lillahi ta'ala, maka amalan itu pasti diterima. Amalan itu akan abadi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hadis yang saya ingin sampaikan, Bapak Ibu? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Badiru bil a'mali sab'an, hal tantaziruna illa faqran munsiyan, au ghinan mutghiyan, au maradan mufsidan, au haraman mufannidan, Ila akhiril hadis. Yewe haddese'e fofole ri pangulutta sahabat malebbi'e, sahabat Abi Hurairah. Majeppunna surona Puang Allah Ta'ala to nasserie pammase nennia asalamakeng. Napoadai, "Badiru bil a'mali sab'an." Pada papperri-perriwi pugau'i petu amala nasa Nabitta. Pada mapperri-perriki makkamala sebelum datang tujuh perkara. Yang pertama, "Hal tantaziruna illa faqran munsiyan." Yang pertama, akasi-asingeng mappatakkalupa. Jadi nasuroki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkaresoki, berusahaki, magguruki, sarekkuammengngi de'na poleki yasengnge faqran munsiyan. Aga yaseng faqran munsiyan? Akasi-asingeng mappatakkalupa. Hadirin yang saya muliakan, ketika orang berada pada posisi ini, kemungkinan besar banyak kewajiban-kewajiban yang ia lalaikan. Narekko napoleki riasengnge akasi-asingeng takkalupai tau. Di hadis lain disebutkan, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Hampir-hampir saja kemiskinan itu membawa kepada kekufuran. Narekko de'na gaga maka ibolai, ipunnai, meloki manre de gaga wedding yanre, meloki minung de gaga wedding yinung, meloki mabbaju-waju de gaga wedding ipake, meloki maccino-cinong de gaga wedding accino-cinong. Ketika berada pada posisi ini, biasanya orang mudah menghalalkan segala cara. Sampai-sampai larangan agama dilanggar, sampai-sampai larangan pemerintah dilanggar. Aga sabana? Takkalupani tau. Jadi tongengngi adanna Nabitta, makkaresoki, massappaki, makkuragaki, aja napoleki yasengnge akasi-asingeng mappatakkalupa. Ketika seseorang pada situasi ini, ia akan mencari jalan pintas. Pada elona to malemme'e. Tabe Bapak Ibu, maga keadaanna to malemme'e. Narekko malemme'i tauwe, agi-agi nakkatenni, bura lalo bura nakkatenni, serri lalo serri nakkatenni. Padahal dia tahu rumput itu tidak akan pernah menolong dia. Aga saba'na? Takkalupani. Inilah yang menimpa sebahagian masyarakat kita saat ini. Mudah menghalalkan cara, yang penting napunnai riasengnge waramparang mega. Kalau di Pulau Jawa, Bapak Ibu, yekko cauni tauwe kasi-asi, ia datang ke sebuah tempat namanya Gunung Kemukus. Jalan pintas menjadi kaya. Itu si ide okko engka tosi istilah mappantar. Ya, kemarin saya dapat juga istilah baru, cella maloa. Ya, ko engka tau cauni kasi-asi, cauni manrasa-rasa, loni okkoro supaya magatti berubah kehidupannya. Dan yang paling viral saat ini, Bapak Ibu, judi online. Ya, nasaba ingin memenuhi kebutuhannya, de' tona namelo matekko, mareso, dan sebagainya. Cara yang paling dianggap bisa memenuhi kebutuhannya adalah judi online. Berapa peserta judi online saat ini, Bapak Ibu, yang ada di Google? Kurang lebih 2,3 juta yang terlibat judi online, mulai umur 10 tahun sampai kakek-kakek. Ya, bennengnge naseng melo itikkeng maneng yewe ipatama penjarae, de' nalai penjarae onro egana tau. Jadi hadirin yang saya muliakan, pada makkaresoki, pada berusahaki. Engka tu pakkakkasa nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Engka aje, engka lima, engka timu, engka mata, engka doccili. Kalau semua ini dimanfaatkan, iyana mancaji laleng-laleng dalleta. Tapi Bapak Ibu, kenalki Maradona? Di mana ki kenalan? Ya. Maradona pole kege monro laleng duina? Okkoe ajena. Messi, Ronaldo, Arhan. Ya. Kenre laleng dalle'na, okkoe ajena. Ada yang jalan rezekinya lewat tangannya, lewat hidungnya, lewat matanya. Gunakan ini. Jangankan orang yang sempurna fisiknya, yang tidak sempurna saja fisiknya bisa mencari nafkah. Ada orang buta di Makassar, Bapak Ibu. Dia tidak mengemis di pinggir jalan, tidak minta-minta ke rumah-rumah orang. Aga pale napigau? Ia memiliki keahlian untuk bisa memijit. Dari situ jalan rezekinya. Oleh karenanya, Bapak Ibu, perlu irisseng aga-aga nassabari na mabele dalle'e sibawa macawe dalle'e. Ya, di antaranya, pertama, yang menjadikan penyebab orang miskin adalah SDM rendah. Madodong isikolae, madodong toi keterampilangnge. Ya, idi makkukkue okko Indonesia, Bapak Ibu, masih butuh ijazah. Maladde mopa nasappa ijazah. Tapi insya Allah ke depan, ijazah tidak lagi diperlukan. Yang penting mahir i tauwe. Di Eropa, di Amerika sekarang, Bapak Ibu, ijazah sudah tidak diperhatikan lagi. Langsung mi nates, bisa atau tidak kerjakan ini pekerjaan. De naparelluangi ijazahna. Dan ini akan sampai juga nanti ke Indonesia. Mammula toni ko Indonesia makkukkue. Ijazah tidak lagi dicari, tapi yang dicari adalah keterampilannya. Apakah dia ahli di situ atau tidak? Ya, terutama nih di dunia IT istilahnya, Bapak Ibu, tidak butuh lagi ijazah. Bisa operasikan ini atau tidak? Ya. Insya Allah, melalui pendidikan ini, melalui keterampilan ini, malomoi tabbuka baba-baba dalleta. Ya. Aga pi pemeng halangiwi dalleta, Bapak Ibu? Saya pelajari sifat fabbelliangnge. Narekko ifaddibole asengnge sifat fabbelliangnge, Bapak Ibu, mabelai dalleta. Apalagi narekko terkenalni okko kampongnge makkeda fabbelliang, kameni linota. Ya, tabe, maaf. Kalau misalnya ada brosur lowongan kerja, nomor satu yang ditulis di situ adalah jujur. Ya. Aga bettuanna jujur, de nafabbelliang. Ya. Diamanahkan keuangan, de gaga siddi rupiah kurang. Aga saba'na jujur. Makanya kalau ada yang mengatakan, Bapak Ibu, marejji jama-jamangnge makkukkue, susah lowongan pekerjaan. Kalau saya, Bapak Ibu, kalimat yang seperti ini tidak benar. Tidak benar sepenuhnya. Sebenarnya pekerjaan terbuka lebar. Dengan catatan malempuki, jujurki, aja to mabbelle. Banyak orang kaya, Bapak Ibu, nalebbirengngi pasangiwi CCTV bolana dari sudut-sudut rumah, sudut-sudut kamar. Kuncinya berlapis-lapis. Engka CCTV, engka sigonci, napakengeng si anjing galak. Ya, magi nakkoro, dena nateppeki tauwe. Padahal ada orang yang bisa jaga rumah, ada orang yang bisa jadi satpam dan sebagainya. Kenapa seperti ini, Bapak Ibu? Nasaba marejjini iruntu to malempu e. Apalagi narekko dibicara, pada umumnya degaga lebih, pada umumnya yang banyak adalah kurang. Hadirin yang saya muliakan, agapi passabareng na tattaha biasa dalle, iyanaritu ipojiwi menunda-nunda pekerjaan. Matupi, bajapi, sangadipi, de tofa bajang. Ya. Padahal, Bapak Ibu, sifatnya manusia itu Khuliqal insanu ajula. Melo maneng magatti. Jadi maaf, Bapak Ibu yang ada di jalur bisnis, yang ada di jalur pelayanan jasa, pegang prinsip ini, bahwa semua manusia itu pada hakikatnya seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, khuliqal insanu ajula, melo maneng magatti, melo maneng malessi. Ya, kalau ada pesanan, tabe Pak, ini pesananta 7 hari pi, pasti ditawar, bisa ke 3 hari. Ya, ini salah satu contoh. Jadi, iyaro bawa-bawa dalletta, Bapak Ibu, sebenarnya idi muto nonroi. Ya, termasuk ni yewe rampengki denre, menjadi man'ur rizki naseng anre gurutta, pattahanne dalle. Ya, hadirin yang saya muliakan, ada sebuah kitab namanya Kitabu Ta'limul Muta'allim. Okkoro narampe anre gurutta lebbi 30 nassabari nato kasi-asi. Ya, saya mencoba baca kitab aslinya, Bapak Ibu. Ternyata sumbernya pendapat ulama kita ini dari asar para sahabat. Ya, dasarnya dari para sahabat. Mega kuri irampe ri lalenna kita. Ya, passabarenna natattaha dalletta. Kegani iyaro tinroe pura massempajang subuh. Jadi, aja lalo gaga matinro narekko pura massempajang subuh. Ku fale meloki matinro pura pi tette 4, tette 9. Yang jelasnya aja tamatinro pura massempajang subuh. Agapi narampe anre gurutta, Bapak Ibu, usahakan dapur bersih sebelum tidur. Jadi, iyaro fenne-fenne marotata, ifake onna manre mulai dari pagi, sia atau malam misalnya, sebelum tidur mafaccing maneng iyaro fenne-fenne taro. Agapi, jangan ada sampah dalam rumah, tapessui bolata. Ya. Kalaupun misalnya terpaksa ada sampah dalam rumah, tasampui, tasampui. Ya, tasampui iyaro tempat sampahta. Agapi, tutup kamar mandi, WC. Ya, jadi biasa tu kamar mandita tuli tabbuka to, tutup. Bahkan yang lebih bagus lagi, kalau ada penutup kloset. Iyarona penutup kloset e, tania bawa pintuna kamar mandi, klosetna itutup toi. Naseng anre gurutta, termasuk maneng iyewe pattaha-taha laleng dalle. Kemarin, Bapak Ibu, saya dapat postingan dari Turki. Ada orang Indonesia menikah dengan orang Turki. Ya, kebetulan ada keluarga kami, Bapak Ibu, Ramadan kemarin, bulan haji kemarin, menikah dengan orang Turki. Ya, akhirnya ada, apa namanya, video-video masuk tentang kehidupannya orang Turki. Ya, apa yang saya sebutkan tadi, Bapak Ibu, ternyata orang Turki sudah menjadi kebiasaannya mereka di sana. Ya, saya curiga mereka mengamalkan kitab Ta'limul Muta'allim ini juga. Ya, nasaba iyaro narampe okkoro postinganna pada sisa. Pada sisa irampe ko lalenna kitta, maka ka, oh, ternyata orang Turki sudah amalkan apa yang ada dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Ya, jakkamana makkedai aga dallelena, Ustaz. Ya, engkaga pole ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya adalah amalan ini dari kitab Ta'limul Muta'allim, sumbernya dari asar para sahabat. Ya, ada sebahagian bersumber dari Nabi, ada yang sebahagian bersumber dari amalan para sahabat. Makkedai Nabitta, "Ambillah Islam ini dari saya dan dari para sahabatku." Dari situ dasarnya. Baik, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyena passabari di antaranya sehingga rezeki-rezeki kita bisa terhalang. Aga tosi pale mancaji lale-lale pappalomo dalle. Esso-esso tengkalinga iyewe. Pertama, ko marejjingi dalletta, Bapak Ibu, tusahi massidekka. Ya. Sedekah subuh. Insya Allah malaikat mello doangekki. Ya Allah, semua orang yang bersedekah subuh hari ini, pagi ini, patabbolo-bolo dalle'na Puang. Iyaro makkeddikengngi waramparanna tahangngi dalle'na Puang. Itu doanya para malaikat. Hadirin yang saya muliakan, ada cara yang paling praktis, Bapak Ibu, supaya bisa sedekah subuh ini bisa berjalan dengan baik. Pekkue carana, mebbuki celenga okko bolata. Idi meni siaga melo talisekengngi, apa masiriki kapang ko lettuki masigi e matteppangngi 500 rupiah, 1000 rupiah. Ya, istilahnya berapapun itu. Jadi misalnya okko bolata taruki seddi belle-belle. Loni sebelum berangkat sholat subuh, tateppanni dita, 1000, 5000, 10.000. Jangan pernah alfah. Siagi-siagi. Insya Allah akhir bulan nanti takumpulu niaro dita, baru disumbangkan ke mana yang kita inginkan. Tabage-bagewi. Pura siki okko Masjid Islamic Center, bajan ulapemeng okko siki Islamic Center. Ya, pindah-pindah masjid misalnya. Engka masigi sementara ibangun, di situ lagi kita tabung. Hadirin yang saya muliakan. Jadi, iyena pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aja napoleki riasengnge faqran munsiyan. Afakkerekeng mappatakkalupa. Biasa narekko talliwe'ni tauwe feddina, cara yang paling praktis datang ke pesugihan. Walaupun akidah harus digadaikan. Walaupun kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digadaikan. Ya. Makanya hadirin yang saya muliakan, narekko irite akorangnge, irite haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idi tomeni narekko meloki masussa fakkalinoatta. Nasaba Nabitta pura manenni nafaggurungeng. Akorang malebbie purani nafaggurungeng. Esso-esso tabaca. Aga iyaro? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aga bettuanna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Aga bettuanna iyaro? Ko makanjai fakkasiwiatta, macawe'i fattulunna Puang Allah Ta'ala. Ya, prinsipnya begini, Bapak Ibu. To mappaddoe lo ri Puang Allah Ta'ala lagi iwere dalle. Menengka idi de naperhatikangngi Puang Allah Ta'ala. Makkedasiki, "Ustaz, esso-esso kaji massempajangngi." Demi pa napole. Ya, setelah diperbaiki ibadah, Bapak Ibu, perhatikan lagi hal-hal selanjutnya. Kira-kira aga ero tahangngi dalletta, aga wedding pabelei dalletta pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin yang saya muliakan, mega nafaggurungekki Nabitta. Amalkan surah Al-Waqiah, amalkan surah Tabarakah. Insya Allah, de'ni tete bawangngi Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Abu Bakar, Bapak Ibu, berlomba-lomba dengan Pangulutta Umar membelanjakan hartanya di jalan Allah. Yero Pangulutta Umar membelanjakan hartanya setengah dari kekayaannya yang ia miliki. Makkeda Nabitta, "Eh Umar, aga mutarongengi keluargamu?" Makkeda, "Engkamo seperdua utarongengi." Pole Pangulutta Abu Bakar diserahkan seluruh harta bendanya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Makkedai Nabitta, "Eh Abu Bakar, aga mutarongengi keluargamu?" Aga napau Pangulutta Abu Bakar, "Eh surona Puang Allah Ta'ala, utarongeng keluargaku surah Al-Waqiah." Ya. Selama ya malakemi surah Al-Waqiah, insya Allah, Allah akan bukakan pintu-pintu rezeki kita. Jadi mega ladde tu laleng-laleng baba dalle, Bapak Ibu yang saya muliakan. Mega persoalannya idi, depa gaga kesempatata untuk sappa-sappai aga iyaro baba-baba dalleta. Yang kita utamakan selama ini adalah yattuangiwi otatta, yattuangiwi limatta, ajeta, keterampilatta. Kada yallupai mappasanre lo ri Puang Allah Ta'ala. Ya, padahal purani nafagguru Nabitta, purani nafagguru akorang malebbi'e. Cara pertama dan yang paling utama supaya tabbukkai baba dalleta, isukkurukiwi fabberena Puang Allah Ta'ala. Itu jalan pertamanya, Bapak Ibu. Jancinna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Insya Allah, kumusukkurukiwi fappenyamekku, pasti dan pasti. Dalam ilmu bahasa Arab, Bapak Ibu, kebetulan guru bahasa Arab ka iya okko IAIN Parepare. Ya, kata-kata la azidannakum ini ada dua kalimat penegas di situ. Lamut taukid namanya dengan nunut taukid. La azidannakum, pasti dan pasti. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ugaransiwi, utambengekko dalle'mu, ko musukkurukiwi fappenyamekku, naseng Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang saya muliakan, aga pi pemeng laleng dalleta, Bapak Ibu. Mensyukuri nikmat Allah, senantiasa membaca Al-Quran, lebih khusus surah Al-Waqiah, Tabarokah, surah Yasin, Ar-Rahman. Ya, aja naleppeki yewe esso-esso. Ya, kemudian Bapak Ibu yang saya muliakan, meleki fasedding. Ya, meleki fasedding, tamalakengngi tasebbena malaika, malaikat rezeki namanya. Aga iyaro ibaca makkeda, "Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah." Wekka siaga ibaca, wekka 100 ibaca sebelum masuk, antara azan dan salat subuh. Tabaca ro wekka 100. Malemma'mi, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah." Engka terakhir, Bapak Ibu. Engka sahaba mangolo lao ri Nabitta. "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, malappo inrekku kasi. Dena gaga maka wedding. Saya sangat terpuruk." Ya, iko bahasata idi makkeda, "Namuni ubalu manengngi waramparakku, upasibalu bulu-bulukku, depa naleppo inrekku. Tidak terpenuhi kebutuhan keseharian saya." Makkeda Nabitta, "Dega je nengka mumamalakengngi yewe paddoangengnge? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Dega nengka mumalakeng yewe, baca wekka 100 di waktu fajar." Ya. Beberapa waktu kemudian, engkani pemeng ye pangulutta sahabat. Mallaporo lao ri Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Terima kasih banyak, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kehidupan saya lebih baik dari dulu. Utang-utang saya semuanya terbayar. Rezeki saya semakin bertambah." Baik, Bapak Ibu yang saya muliakan, nasaba malampe mopa nappi siddi rampengekki, mudah-mudahan nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala adeppu-deppungetta. Kesimpulannya, nacangi Nabitta kasi-asi. Nasaba iyaro akasi-asingnge, Bapak Ibu, mendekatkan diri kepada kemaksiatan, mendekatkan diri kepada kekufuran, biasa takkalupa tauwe. Mudah-mudahan nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Idi are iya are teppada ukatimu na to siaddampeng-dampengeng. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.